Madam, obusingye mukazi. Konka shi kuba omushabi, nangwa tusigye akashaara kakye katubiikisaho. Onashubi. Kakakweba shi. Aha muhungize tushabe. Ai Mukama Ruhanga, nitukusiima ahabw'okutureeba ow'eishe-emwe ogu arikubaasa kuzaara. Mukama Mushobozi wa byona, nangwa itwe tukaba nituteekateeka ngu obu arikunywa amaarwa maingi takiine maani gatweka, kwonka Mukama nitukusiima ahabw'okuba ababaire nibareeta engambo ezo zizo, reka Sitaane ebashwaze. Omushaija aine amaani. Bakaba nibagira ngu wanywa amaarwa. Egaha eby'eshaara, mwimuke mugyende. Baba mugyende gye. Muri muta? Haza na munonga nka Samwiri. Naanisiima Mukama ahabw'okugira ngu akamuheereza amaani. Ayenyimwiremu omusigazi. Eshaara yangye yagicwera rwagati rw'eshaara egyo. Ngetu bari mugamba byona bifiire hati mbwenu ori omusigazi omuri mwishe n'oha? Turiyo. Nangwa naanye nandikureeba Samwiri. Naanye naakizire akashuma nk'akaawe mbwenu. Wakizire akashaija. Nangwa mbwenu. Baana mureke kweta abaana amaziina mabi. Akashuma shi akashuma. Eiziina niryine. Nziire omusigazi. Nziire omuhara. Oriya naazaara omuhara ngu nziire mara. Egyo engambo egyo mugiihe. Eiziina ribi ryinaza. Ryita mukama wangye. Kandi nangwa nyowe. Omwana. Nk'oku ryamwinize, ku bamwesire bire yasho. Warikuza omwogo? Hati nangwa nyowe tinyine enshonga ahabw'okuba kinduhize kandi mazire obwire bwingi mbwenu kinduhize. Nangwa nyowe n'eby'abaana nantarikuza kureeba omwana ahabw'okuba tarankiza abaana, abaana tuziire bingi. Ekyo nikyo kya reeba eitima hati kutuzira omwana wagira eitima. Ku omukazi waabire ofureeya hati mbwenu hati. Mbwenu abakazi boona mu nsi. Akantu keihemu for sure. Oihireho nyowe ekyo tinkifiireho. Omwojo nyowe nkamuzaara akarora mureeba mbwenu nyowe wagira ngu nziire omwojo nyowe tikirankanga. Konka oihireho naamanyisize kyaba kirikuntwara obwo. Samwiri, ndenda esente zangye. Tihariho ekindi eki ndenda. Esente zingi. Samwiri ogwo orareeba. Omukazi amazire kuzaara, oriyo nomwihuza ati omureke. Owangye tarazaire. Mbwenu nambanja zi. Hati esente n'okuzaara biine obuzaare. Tibiine buzaare. Konka nombanja zi ezi orikwenda. Esente ezi nakuheeriize zo z'akagaari. Wayetegyereza, orishwa ndakuha 100,000. Kashi eby'egaari okazimpa ngu zikore ki? Bihweire. Okazimpa ngu zikore ki? Ogaruze egaari. Egaari. Mbwenu ekagaruka nenga teragaruka? Ori omutumbafu. Egaari ninye nabigiremu ebyo bintu, egaari mutabani wawe. Wayenda kwiba ogume oyibe gye. Haza Samwiri. Otwiremu ka ninga totwiremu? Tintwiremu. Mbwenu ndi omu Kiramesa tindareebire afite karushi. Tiharimu egaari. Egaari erimu eri nkahi? Tugyende tuze owawe. Tugyende owa mwamurenda. Kare haza tinazimwe. Reka tugyende egaari. Jackson tarizire ogwo akakwata egaari akagimuheereza. Mbwenu eriyo. Hati mbwenu ogwo agizaare. Hati notura omuri Yerusalemu tokabire kufayo. Ogwo areke kutega. Kare. Kare, kare shi, kare shi. No, reka kuguma noteekateeka kwiba abantu tibirakore, tibirakore. Wayesinga Rubarema. Rubarema, Rubarema ki? Wabwo kubaziira omwojo. Ninzira omwojo iwe tozaara omuhara. Kare abandi baraduura ebibira n'amati, iwe oraduura abaana. Endura Buri muntu aragamba eki aine. Turabaasa kuba ekyo otaramanya. Nooba ori omushaija ogira omukazi omwe. Nazaara omwojo omwe. Omwana Joel, mbwenu mazima ekintu mata orikungambiraga nkyakitiinire. Kwonka abakazi mbinga ekyo nookitiina kiti. Kwonka omwana w'abandi ku yaakugira okuya, ira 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 ira, hati naayenda kuba ki? Mati nkaayenda kumwita? Maka nkugambire, niinyenda kukugambira ogu mwana niwe kintu ekirikubaasa kunyamba nkagaruka omu maka gangye. Noomanya ngu nyomwazyo mbaire naakumwiba? Hati kashi ohurire. Tatazaara abaire arimu. Jackson arimu. Naaronda oku ndiiba ogu mwana, byanshobera. Kandi eki ndikwenda kukurabura, niinyenda ngu oreebe hataine muntu weena orikukureeba. Akashuba. Kandi naanye tinkwenda ngu naamara kukikora ompemukire ogire oti muka Jackson niwe yaanyibiire omwana. Tinkabaasa kukikora niiwe nookimanya. Hati mbwenu waaza kumureeta ryari? Manya tinkenda ngu omare obwire bwingi, manya ebyo nibiguma nibinkyerereza kandi ebintu. Orekire nkugambire, naaza kutaaha. Ku ndaamare kutaaha, kwonka ririya nabwe niinyenda ogire, Joan, niinyenda ogire eki wampamu mazima. Hoona ogire, mazima waaheza kumureeta ngu pa. Joan, kankugambire, tinkwenda eky'okubanza naareeta, iwe mpa ntware, ndeete eky'okurya. Niimanya ngu ndakikora, ngu nashako n'akantu kakye. Haza mwana otampemukira. Hapana, tinkakikora. Kambe nkuhairemu ezi. Reero mazima wampa ezi. Oine ezo, waaheza kumureeta bati, nyowe esente ezi orambuze niinyenda manya niinyenda ngu mukwate, mutwarire Medi ngu pa! Mazima nikyo kikuhena abakazi bari nk'abo. Ngire nti hati ekyo naakukikukorera. Hati ekikuru, ekyo kyo kindekyere. Eriizooba nyenkyakare ndaraaramureeta. Oreebe ngu wanyamba. Ninkuyamba ahakuba niiwe ori omukazi mugyenzi wangye. Mwana we tinkamanya eki ndikukorera. Nyowe ahobwe niinyenda bishobere, ngu tatazaara akagwe. Teera munonga. Aho. Kateere. Rekyera. Kateere kunuya. Rekyera munonga. Rekyera nteere. Aho, Jackson. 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 Nikwo oranyeta bosio nk'ekihungu? Ija hanuya. How are you? Aho. Ekyo orakimanya, ogu mwana omurondere ekyokurya. Wahurira? Wahurira? Oreebe aha kasituuru naasiga 20,000. Ogure amate, omugurire n'akenyanja. Wahurira? Ogure n'akaceeri. Hoona wakyetegyereza? Kandi eshaaha zaahika shaaha 8, omubyamisa anyaame aruhuukeho. Wakyetegyereza? Kandi oramanya ogu mwana akuhire Jackson. Waaheruka akenyanja. Ngurire omwana. Iwe ogurire omwana. Ngu ondiijo ku aguriire oha? Amakuru nyowe tindiho. Nyowe tindiho. Toriho? Ashi mbwenu waateeka ekyenyanja torarya haazamu omwonyo? Taha! Ndeebe aha haazamu omwonyo abandi barye. Manya okureeba omwonyo n'okuhuuta supu. Mwana reka kuba nk'omukazi otaramanya ekimutungire. Ogu mwana akwihire hare. Ogu mwana omureebere. Haza nangwa habaga hariho ebi orikugamba, obigambe kabisa oine ahu orabyihiriza. Ogu mwana muganyirwe mwingi. Torarya, toranywa. Nangwa ahari ezo sente, by the way, ogure ekyenyanja ky'omutwaro n'ekicweka, reero ogureho na lita 2 z'amate, ezaatsigara naiwe obonemu akashera. Nangwa ekyo kyaba kisyoya ekindi, hatiiya iwe Jackson, kugyenda okanteerana na Samwiri wagyendereire ki? Kubateerana bata? Hati already nyowe ndamanya ngu egaari togiine. Okagyenda waihaho egaari, wagibona, waahunama. Hati nyowe ndikuza kubanja nanka Samwiri esente, obwo egaari ahabwaki otaragamba amazima? Manya egaari ekaba yaahikire hanuya. Samwiri yaashuba yaija yaagiiba. Hati ngire ngu embeba n'oha, kapa n'eha? Manya akaba yaabiha ekiragi kyangye ky'omukazi. Yaakiha omutwaro. Kandi Samwiri naarugaho kyamuha egyo gaari. Kandi Samwiri yaagira ngu tagiine. Kahi titwagarukireyo bwanyima Rubarema akabimara. Niwe yaabyorobize. Mbwenu ahabwaki otaragambire kuza kunyombesa na Samwiri? Kahi maana nkyayenda n'okumwihamu ezindi sente. N'omusiri gwawe shi? Ni banka? Iwe torikureeba ngu anteganiisize? N'ekihumi, ni case y'okurondamu esente? Ebyo ndagira ngu katubireke obu byahweire. Kwonka borekire. Nyowe ku nandateekyereza ngu ogu mwana oshemereire kumugaruriza nyina. Hati iwe orakwatirwaho nkahi? Ndakwatirwaho nkahi? Manya hati oraba orikusiba ebyangye byona. Ebyawe biiha hati hanu akufundize ki? Orenda oine hanu ishomero ry'okusiiba oteekyeire? Nyowe ndemwe kuza kusiiba ndakora ebyangye ngu Okoraga biiha emyaka ei wahisa okozire biki ebirareebeka nibyo eby'okurya? Nkozire biki? Kwata oteekyere ogu mwana. Hariho ebirareebeka n'ebitarareebeka. Iwe owaawe tibirareebeka konka owangye birareebeka na n'omu bandi. Ohuriire? Nyowe tindi w'okusiiba ntoorire ogu mwana. Haza ogu mwana tinakugira ngu omutoore. Wahurira? Iwe mutebeekanisize oku naakugambira naanye ndaba ndaija. Konka ndenda kuganyirwamu nkahi? Bari kukuha esente orarya. Ezo sente nyowe ku ntakakubingire hanu iwe n'omukazi owaawe. Iwe n'omukazi, ijoro torabaire oriya mukazi okamuha esente, nkazikubuuza. Hanu n'owo. N'owaawe. Hanu n'owaawe. N'owo. Ku oriho n'omukazi timurandiire ebyokurya. Ngarukamu oti n'owawe. Timuranteera mukamina. N'owangye. N'owaawe. Ndi mutabani waawe. Nshemereire kutuura nkahi? Hati bagizire ngu buri mwana agaruke owa toragaruka owa ishe. Orikwenda aije twine emyaka 18. Reka omwana nawe yaaba aine gi chance agikozese. Niiwe orabeiha, niiwe. Reka nyije nambwenu. Ogu mwana mureeberere. N'okushanga ekya kuswera. N'okushanga ogu mushema. Ori n'okunyeta omushema. Haza shanga otakimukorera ondeebe. Kare kyokurata omunyabwengye nyowe nabaire omushema. N'okushanga ogu mushema. Ngu omushema. Kurata omunyabwengye. Konka iwe omweshana otabukire. Haza omwana arakusanuura. Oransanuura ki? Iwe wareba ngu ogu mwana tiyarya. Manya oine eki oranyendaho sebo, toshemereire kuba oranyeta omushema. Ohuriire? Haza omanyire mpora. Nitwine n'amagezi g'okureebera omwana. Nangwa n'oku ari omwana kusha. Naagira embabazi ahabw'okuba ari omwana. Iwe mwana, hatakahweireho ebiro 2 bakushangiise nyoko, oreke kunteganisa. Tinkazaire. Nabo bansibireho ngu n'abangye tinkababonaga. Iwe niiwe ori aha mpaho okusiiba oranteganisa. Otya. Ogume aha, otarugaho. Wahurira? Otarugaho. Nibyo mbaga nyangire. Omushaija mukuru kuza kunzija mu mahega ngu teekyera omwana, teekyera omwana. Abari kurya esente bari kurya, nyowe nteekyera abaana. Rina. Rina. Yaruha yanyaama. Nkahi basha, bishobire wabiire ki? N'esimu ngigi ndikugiteera atarikugikwata. Iwe sebo ori nkahi? Hati niinye naabaire ekyapa ky'aha. Hati nka buti headmaster anshanga aha ishomero agire ngu ndenda omwana. Mugire ngu ndenda okw'ekyakangahe? Nyowe tamu akantu k'amagezi. Abashaija nk'aba bataramanya kupuraninga. Hati obu zaaba shaaha zingahi? Twatura nkaine shaaha 5, nzizi zaaba shaaha 9. Ateekateeka ngu tinyine eby'okukora. Obu otaramanya ngu omushaija wangye ni sitaani, anshange omuka. Oragamba ki? Orenda ngambe ngu? Noku wareeba nk'obwira kabiri ni buhooro. Muri muta? Tihaine nk'oku tutari. Oriyo? Tundi. N'enki? N'enki orikangambira ki? Okora mu bantu batari beesigwa niiwe tori mwesigwa. Nyowe? Ezi ni shaaha zingahi? Manya wangambira ngu ori aha kashomero. Abantu bakombeka amashomero, amashomero ni nyamwingi. Naaza hariya, naaza hari, naaza hari. Iwe esimu ku twaba turi kugamba ngu nakugira ngu ishomero. Ati naarihuriire ki? Nangwa ebyo byona biri aho. Webare. Nyijire kwakira omwana. Ya? Nyijire kwakira omwana. Ohamize? Mazima nyijire kwakira omwana. Mukama asiimwe ahabw'okuba ogu mwana bikakya nshenyire eka. Naatekyeriize, naagira ngu reka ogu mwana mwiheyo mutware. Haza orama ngu waahika. Nka naakugambiire, hati manya. Manya tihaine oku arihika aza orashwa ki. Hati already wayerekire signs and symptoms z'okwereka ku ori omukazi. Mbwenu akaagira ngu ori engumba. Iwe waakunda omwana, ahobwe naateekateekire naareka ogwo mwana, waakunda omutware. Mazima we erizooba naija kumwenda, akarasi akatukure. Namwe orabungana ogu mwaka ogutandikire oine obwengye. Ogu mwaka nyine obwengye. Oyihireho, nandashaba ngu ompe kari nyine ka balance akasigaireyo. Mazima ko naakareeta, tugyende. It's okay, amazima tinyine nshonga, oraba wanduhuura. Mbwenu kwa ogwe ni Ruhanga. Mbwenu hati Reero omwiso gwazamu. Mbwenu ngu feel free. Nangwa wakikora gye. Kandi manya na n'obwira oraara n'omwana na mutabani wangye, orama mukasho eky'okubanza taba nyoko. Kandi ngu wakunda omwana w'ondi kusinga ishe ninga nyina kimuzaara, oraba orenda kumurya. Mbwenu rekagira embabazi, twara eyo. Ezi zoona n'ezaawe. Iwe! Iwe we, ware ati, iwe otafukayo, oku naapima, iwe tomu ndibubaremu naataaha. Iwe iwe. Tubanze tugyende tuze kureba omwana, muzamu karabashi. Iwe tamu, kandi omwana tari, iwe torakimanya. Tugyende. Iwe tamu. Tugyende. Anyway, nyangira ki bakamuhereka enkoko. Tugyende. Ya, aho wagira obwengye, ariko omwana utakyerererwa. Kandi wowe wabuze sente. Manya onkyererire. Ndikureba ku mwahereza n'ebicoori. Haza nangwa tituri kubi. Kyo mpenderamu. Ubundi ataanaho nka bishatu. Nabyo omukazi aranyite. Rina! Jackson! Jackson! Mbona ko ahunana. Jackson! Mbona kyoreke kurara watwiba mwa. Anye n'akatebe. Shutama hano. Shutama hano niho haboneye. Sitama mu irembo. Oh, it's okay, shutama efe. Gahunda yanje. Rero nyowe nanye Jackson, oragamba ki? Ejo yakora omugyenyi. Twakwakira amazima. Ejo tari Jackson. N'okubikiwe. Ariko otarenda kunyakura ni buhoro. Ariko nakwetaba. Obwo rero otansiire ngu nkwate nk'omuntu. Oh, it's okay, tough. Tough, ngaikore. Oriyo sebo? Atiya, boneza ogwo mwana, haza mwana, eshara zaawe Ruhanga yazihurira. Ogwo mwana muboneze, ari kumutwara. Ari kumutwara. Si muboneze nanka, oronde na buri bujwaro obu namugurira obusya nanka obureete abutware. Kandi tutiine mwana. Mubonezi w'akasiimo kawe nkiiwe. Yengwe, ebintu oboniire omwana Jackson ogira obwire. Hati, mbwenu orareeba buri kintu kiine obunaku bwakyo. Aha nikwo atuuraga obwo araba yaamara nk'okureesa enjaga ninga asindire. So nikwo abaga. Taine enshonga mbwenu. Ogwe n'omwana wangye timwamwatandikire n'okumuha ngu anywe? Mbwenu ku wagize ngu niwe arasiga. Aranywa amate. Aramunywisa amate, ogwo aranywa za waragi zeye na za tontore, araba aranywa amate. Ogire obwira mwana. Nzaba naateekateeka. Ubwo wahikire mbwenu. N'obujwaro bwawe obunanke obute muri kaveera. Omwana n'oriya mutabani ou naareebire n'omukamwana we ou naareebire. Ruhanga watukorire eky'amaani. Maamu sha we orarinda ni Ruhanga. Orarinda ni Ruhanga, kandi ngu Ruhanga Mukama ku aba atarinzire, abarinzi baba nibaruhira busha. Meddy niwe arikumuteera. Arikumuteera. Aka n'akagwe. Akaveera kabura k'okutamu ebijwaro.